Mbuo baaux nzung mingh yiem 202 nzung ndaauv bung oc. Ih hnoi za'gengh njien-youh hnoi, baengh orn nyei hnoi, weic mbuo celebrate taux bun Iu-Mienh nyei ziex hnyangx oc. Mbuo baaux nzung ceng mbuo Ziouv Zaangc Diex. Ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx haih duqv buangh. Ging-Sou yiem Tin Deic Douh Sou, Genesis, or the book of Genesis, chapter 22, verse 1 through 19 oc. Da'yietv zaang mbuox mbuo gorngv, da'yietv zaang da'yietv yiemc mbuox mbuo gorngv, Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Tin-Hungh seix Apc^laa^ham. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Apc^laa^ham aah! Apc^laa^ham dau, O, yie yiem naaiv oc. Tin-Hungh gorngv, Meih oix zuqc dorh meih nyei dorn, se meih nyei ndoqc dorn, I^sakc, dongh meih hnamv wuov dauh, mingh Mo^li^yaa Deic. Taux wuov yie ziouc mbuox meih oix zuqc faaux haaix norm mbong, longc meih nyei dorn zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Apc^laa^ham jiez sin daaih, buic jienv ninh nyei lorh, dorh i dauh ninh nyei bou caux ninh nyei dorn, I^sakc, mingh. Ninh gaeqv zaangh gaux ninh oix buov ziec nyei ga'naaiv ziouc cuotv jauv mingh Tin-Hungh mbuox ninh mingh wuov norm dorngx. Taux da'faam hnoi Apc^laa^ham cau hmien mangc, buatc wuov norm dorngx mv baac corc go nyei oc. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh nyei bou, Meih mbuo caux lorh yiem naaiv zuov oc. Yie mbuo i dorn-diex oix mingh wuov zaangc Ziouv. Nqa'haav yie mbuo aengx nzuonx meih mbuo naaiv. Apc^laa^ham zorqv longc buov siec nyei zaangh bun ninh nyei dorn, I^sakc, nyiex jienv ninh ganh dorh douz caux nzuqc. Ninh mbuo i dorn-diex mingh aqv. I^sakc caux ninh nyei die, Apc^laa^ham, gorngv, Aa Die aah! Apc^laa^ham dau, Aa dorn aah! Zoux haaix nyungc? I^sakc gorngv, Maaih douz maaih zaangh nyei, mv baac longc buov ziec nyei ba'gi yungh dorn yiem haaix? Apc^laa^ham dau, Aa dorn aah! Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziangx buov siec nyei ba'gi yungh dorn. I dorn-diex aengx yangh jienv mingh. Mingh taux Tin-Hungh mbuox ninh wuov norm dorngx, Apc^laa^ham ceix norm siec dorngx daaih, zorqv zaangh zueih yietc zueih nyei mbaih jienv siec dorngx gu'nguaaic oc. Ninh yaac zorqv ninh nyei dorn, I^sakc, ndoh jienv an jienv siec dorngx, zaangh ndui gu'nguaaic. Ninh ziouc hiaa buoz zorqv nzuqc weic daix ninh nyei dorn. Mv baac Ziouv nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh kaatv Apc^laa^ham gorngv, Apc^laa^ham aah! Apc^laa^ham aah! Apc^laa^ham! Apc^laa^ham dau, Oix, yie yiem naaiv oc. Fin-mienh gorngv, Maiv dungx hoic naaiv dauh dorn. Maiv dungx zoux haaix nyungc bun ninh. Ih zanc yie hiuv duqv meih gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh, weic zuqc meih maiv nzaeng meih nyei dorn, nyungc zorqv meih nyei dorn fungx bun yie. Apc^laa^ham cau hmien huing nzuonx mangc nqa'haav nqaang, buatc maaih dauh ba'gi yungh gouv jorm kuv jaang lomh mbiorngz oc. Ninh ziouc mingh zorqv daaih zoux buov siec nyei ga'naaiv div ninh nyei dorn. Wuov norm dorngx Apc^laa^ham tengx cuotv mbuox heuc Ziouv ganh oix liuc leiz siangx. Ih jaax hnoi mienh corc gorngv, Yiem Ziouv nyei mbong Ziouv ganh liuc leiz ziangx bun. Ziouv nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh aengx heuc da'nyeic nzunc gorngv mbuox Apc^laa^ham, Ziouv gorngv, Yie ziangh jienv yie ganh laengz waac weic zuqc meih hnangv naaiv zoux, meih maiv nzaeng meih nyei dorn, se meih nyei ndoqc dorn. Yie ndongc haaix zungv oix ceix fuqv bun meih. Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx jienv faaux, ndongc lungh ndiev nyei hleix camv, yaac ndongc koiv-hei nyei sai-ziou camv. Meih nyei zeiv-fun yaac oix zuqc, oix duqv ninh mbuo nyei win-wangv nyei zingh zoux ninh mbuo nyei zoux ninh mbuo zipv nyei buonc. Apc^laa^ham aengx dau sing nzuonx taux ninh nyei bou wuov. Ninh mbuo lomh nzoih nzuonx Mbetc^le^hem, Meqc^gen. Lungh ndiev maanc guoqv mienh weic meih nyei zeiv-fun oix duqv fuqv oc, weic zuqc meih muangx yie nyei waac. Muangx yie nyei waac. Mbuo mangc taux naaiv, mbuo mangc taux, mbuo buatc taux maaih deix baav ziangh hoc mbuo mingh fu-sux mbuo Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh, mbuo dorh mbuo nyei maengc siec bun Tin-Hungh oc. Maaih deix baav mbuo zuqc guangc, zuqc mbuox mbuo nyei haaix nyungc fai dongh baeng mbuo, mbuo mbungh nyei haih baeng zuqc mbuo fai, haih zoux bun mbuo hnyouv namx fai, haih zoux bun mbuo mau fai, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo zuov jienv oc. Hnangv Apc^laa^ham mbuox ninh bou caux Lorh zuov jienv wuov, bun ninh mbuo i dorn-diex mingh buoqc zaangc ninh mbuo nyei Tin-Hungh, siec ninh mbuo nyei Tin-Hungh oc. So where you going and who you is going with is very important in your life, in your walk with your God. Maiv gunv meih mingh haaix fai mingh zoux haaix nyungc fai, jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv hnamv taux gorngv, mbuo oix mingh naaiv fai, oix mingh wuov fai, oix zoux naaiv fai zoux wuov fai, zoux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv hnamv taux gorngv naaiv gengh haih jienv haic yiem mbuo nyei maengc, haih affect taux mbuo nyei faith fai oc, haih borngz taux mbuo nyei sienx fim fai, haih borngz taux mbuo nyei maengc fai oc. Mbuo zungv hnamv taux naaiv, weic zuqc mbuo oix mingh nyei dorngx, oix zoux nyei jauv, mbuo hnamv norm ziangh hoc hnangv oc. Mbuo hnamv norm ziangh hoc hnangv. Who you are connected to will help you or they will hurt you oc. Mbuo caux nyei doic fai, mbuo hiuv nyei mienh fai, mbuo zoux nyei sic fai, mbuo mingh nyei dorngx fai, mbuo yiem nyei dorngx fai, mbuo zueiz nyei dorngx fai, mbuo mv hnamv taux, mbuo mv mangc taux lorqc. Mv baac mbuo zueiz nyei dorngx, mbuo caux nyei deix muoz-doic oc, mbuo caux nyei deix nziaauc doic, mbuo caux deix nyei laangz zong doic naaic, dongh haaix dauh mbuo caux naaic, mbuo nitv jienv mbuo naaic, ninh mbuo haih zoux bun mbuo nyei sienx fim haih ndortv fai? Ninh mbuo haih zoux bun mbuo nyei sienx fim haih maaih qaqv fai? Souv wuonv yiem Tin-Hungh oc. Dongh mbuo caux nyei doic naaic jienv haic yiem mbuo nyei maengc bun taux mbuo. We who are Christian sometimes make the mistake of limiting our worship to 1 hour on Sunday each week. Sometimes we feel that, okay, today is Sunday. Sunday is coming up. I go worship God. I worship God 1 hour, maybe 1 hour and a half. I worship God already. Yie duqv ceng Tin-Hungh. Gorngv mbuo zoux leiz-baaix lauh deix, sometimes we worship a little bit past our time, maybe 2 hours, a little past our time. My worship time is 1 hour, right? 1 hour 30 minutes, right? Over that is overtime oc, lauh mi'aqv. Mv zeiz mbuo worship nyei ziangh hoc mi'aqv oc. Mbuo nyei maengc mbuo sienx Yesu mienh, maaih deix baav mbuo hnamv gorngv, ov, yie hnamv norm hnoi nor leiz-baaix taux loh, Sunday taux loh, ceng Ziouv Tin-Hungh hnoi taux loh. Yie ih hnoi yie mingh Sunday naaiv, yie mingh leiz-baaix hnoi yie mingh ceng Ziouv Tin-Hungh aqv. Yie mingh taux wuov fai yie mingh taux wuov duqv zueiz jienv yietc mong liuz yie ceng ninh Tin-Hungh aqv. Fai maaih deix baav mingh taux yietc mong mongc bienx fai oc, ceng ninh Tin-Hungh aqv. Mv baac nzunc baav mbuo maaih activity fai maaih haaix nyungc fai, fai mbuo nyei fin-saeng fai maaih mienh gorngv sing-ginx fai buatc mbuo mingh taux 2 mong maaih nor gorngv, naaiv se leiz-baaix lauh gorx, mv ei mbuo ziangh hoc aqv. Weic zuqc naaiv mbuo nyei ziangh hoc naaiv mbuo mbenc ziangx gorngv 1 mong hnangv, mbuo worship time yietc norm ziangh hoc hnangv, mbuo ziangx mi'aqv. Mbuo yaac mbenc ziangx gorngv, yie duqv mingh ceng ninh Tin-Hungh lorqc, norm Sunday nor, leiz-baaix naaiv nor, wuonh ditv naaiv, yie mingh ceng ninh Tin-Hungh aqv, yie mingh zoux leiz-baaix aqv. Yie caaiv nyei caux cuotv leiz-baaix dorngh, niouv jienv lutv nzuonx, yangh nyei jauv nzuonx, nyei whole week naaic, mbuo mv zuqc ceng Tin-Hungh aqv. Mbuo nyei hnyouv mbuo gorngv, yie mv zuqc ceng Tin-Hungh lorqc, mv baac mbuo mv jangx taux Tin-Hungh aqv. Mbuo jangx taux Sunday norm hnoi aqv. Mbuo dauh dauh sienx Ziouv Yesu mienh benx ninh mienh, naaiv norm ziangh hoc, mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngx fai mbuo yaac caaiv mbuo zoux baac leiz-baaix ninh, mbuo caaiv zaux cuotv nor fai, naaiv norm ziangh hoc naaic mbuo ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Naaiv norm ziangh hoc naaic mbuo baaix Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Every moment, every minute in our life, no matter when you step out of the church, it is your time. It's always time, always for you to worship God, worship your God. Se gorngv mbuo daaih zoux leiz-baaix ziangx nor mv zeiz, mbuo naaiv norm ziangh hoc mbuo zuqc ceng mbuo Tin-Hungh, zuqc baaix mbuo Tin-Hungh mbuo dauh oc. The kind of God you worship will become the person you will be. We must make sure that the God we worship is the God of the Bible oc. So mbuo baaix haaix nyungc oc, mbuo daaih benx haaix nyungc nyei mienh. So hnangv naaiv jienv haic bun mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baaix haaix dauh, mbuo Ziouv Tin-Hungh haaix dauh. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo Ziouv Tin-Hungh haaix dauh, mbuo baaix haaix nyungc. Gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo Ziouv Tin-Hungh haaix dauh, mbuo mv hiuv duqv mbuo Ziouv haaix dauh, mbuo baaix haaix dauh naaic, hnangv nor tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo baaix haaix nyungc, mbuo sienx haaix dauh, mbuo zuqc make sure mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh baaix naaiv yiem Ging-Sou wuov dauh, Die, Dorn caux Singx Lingh wuov dauh naaiv, dongh zeix mbuo wuov dauh Tin-Hungh, dongh maaih korv-lienh hnyouv, maaih hnamv mbuo wuov dauh nyei Ziouv Tin-Hungh. Maaih gouv camv haic, maaih history camv haic. Mbuo mangc taux loz-hnoi ziangh hoc, mbuo doqc sou mbuo kaux naaiv mbuo hiuv oc, maaih jiex fingx mienh, ninh mbuo buoqc-zaangc dieh nyungc. Ninh mbuo buoqc-zaangc dieh nyungc, ninh mbuo buoqc-zaangc taux oc, loz-hnoi jauv buoqc-zaangc taux siec mbuo mienh bun ninh mbuo nyei oc, bun ninh mbuo nyei hungh fai bun ninh mbuo nyei ziec daaih bun ninh mbuo nyei oc mienv oc. Deix baav ninh mbuo zuqc zorqv ninh fu'jueiv dorh mingh siec, zorqv ninh mbuo auv dorh mingh siec, zorqv ninh bou dorh mingh siec. Hnangv zanc mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou naaiv, hnangv Apc^laa^ham, Tin-Hungh mbuox ninh dorh ninh dorn mingh siec bun ninh nor. Ninh mbuo loz-hnoi ziangh hoc naaic, maaih mv deix, ninh mbuo ziec nyei Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc hnangv nor ziec. Maaih norm gouv gorngv taux maaih i hmuangv ninh mbuo butv zoih nyei oc, butv zoih nyei. Mv norm couple, mv deix norm hmuangv doic naaiv butv zoih nyei, maaih nyaanh nyei. Mv baac taux hnyangx dorng taux ziangh hoc, ninh mbuo nyei buangh zuqc nyei kouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc hmuangv doic maaih baengc nyei ziangh hoc, liuz ninh mbuo nyei fin-saeng mbuox ninh gorngv, meih zuqc dorh meih nyei dorn daaih siec bun yie, caux meih nyei saeng-kuv, ziex ziex dauh dorh siec bun ninh mbuo oc. Ninh dorh jienv mingh taux ninh mbuo nyei temple naaiv, taux ninh mbuo buov siec nyei dorngx naaiv. Ninh dorh mingh bun ninh mbuo nyei fin-saeng, bun ninh mbuo siec, ninh mbuo nyei siangx ong fai oc, mingh daix guangc buov ziec mingh, daix guangc siec bun ninh mbuo mienv mingh. Liuz taux ziangh hoc ninh gorngv, ih hnoi maaih dauh mbuo zuqc mingh caux naaiv siang m'sieqv dorn yiem naaiv norm temple naaiv oc, norm วัด fai oc, norm dorngx biauv naaiv, maaih dauh m'sieqv dorn mbuo zuqc caux naaic sieqv dorn, duqv caux naaic sieqv dorn oc. Liuz m'dauh sieqv dorn janx zuqc heuc taux ninh nyei nqox, buatc ninh nqox a'hneiv gorx, duqv mingh caux m'dauh sieqv dorn gueix oc. Liuz ninh auv gorngv, weic zuqc yie buoqc-zaangc nyei jauv. Gorngv yie buoqc-zaangc gu'nyuoz naaiv, yie nyei dorn yaac mv zuqc daic, yie nyei nqox yaac mv zuqc hnangv nor mingh caux ganh dauh oc. Mbuo buoqc-zaangc nyei, mbuo buoqc-zaangc hnyouv naaic gengh jienv haic bun mbuo. Maaih deix baav mbuo nyei maengc mbuo buoqc-zaangc, mbuo hnamv taux mbuo buoqc-zaangc oc. Maaih deix baav mienh haiz mienh gorngv mbuo buoqc-zaangc, buoqc-zaangc naaiv buoqc-zaangc wuov oc. Mbuo buoqc-zaangc mienv, mbuo duqv gamh nziex mienv oc. Mienv tengx hnyouv bun mbuo oc. Mbuo buoqc-zaangc ninh mbuo nyei ngongh, ngongh tengx hnyouv bun mbuo oc. Mbuo buoqc-zaangc ninh mbuo nyei naang, naang tengx hnyouv bun mbuo. Mbuo nyei baamh gen naaiv maaih camv nyungc haic, zoux nduov mbuo nyei hnyouv, zoux nduov mbuo nyei sienx fim, bun mbuo buoqc-zaangc oc. Buoqc-zaangc mangc gaax tengx duqv mbuo hmuangv doic fai? Mbuo zoux jauv naaiv mangc gaax haaix nyungc oc, bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hmuangv doic tengx duqv mbuo nyei fai? Mbuo zaah naaiv jienv bun mbuo dauh dauh baamh gen nyei mienh. Just like a student wanted to do good in their classes, they must read their textbook and study hard in order for them to do good in their class. Se gorngv mbuo doqc sou nyei mienh mbuo hiuv, ih zanc gox daaih gaax fatv, mbuo mienh doqc sou mingh horqc dorngh, mbuo mangc fu'jueiv dongh high school wuov deix, jangx jomv high school wuov deix, taux ninh mbuo zueiz jienv horngc, buatc ninh mbuo doqc sou, buatc ninh mbuo hnyouv jangx, buatc ninh mbuo gauh famv naaic gengh siepv gorx hnyouv jangx hungh hec bun ninh mbuo. Dongh wuov buonv sou, dongh wuov deix homework aac, kuh heuc mbuo zoux, buatc ninh mbuo hungh hec bun ninh mbuo. Mbuo naaiv haiz aqc bun mbuo oc. Mbuo duqv nquenc longx nyei naaiv horngc. Mbuo duqv nquenc yaac naaiv horngc, mbuo zuqc study, mbuo zuqc maaiz flashcard daaih fiev njiec daaih oc. Mbuo zoux hoc zuqc doqc, yaac zuqc fiev njiec, zuqc study oc. Zuqc study. Gorngv mbuo duqv nquenc yaac naaiv, mbuo yaac fih hnangv nyei, okay? We worshiper must study the Bible in order to be a true worshiper oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv hnangv nor ceng baaix mbuo Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor haih benx longx haic nyei Ziouv Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. longx haic Ziouv, ceng Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo yaac zuqc study mbuo nyei Bible oc. Mbuo zuqc doqc, oix zuqc paan oc, paan mingh paan daaih, buov mingh buov daaih oc, mangc gaax haaix norm dorngx tengx duqv mbuo, orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac tengx duqv dauh dauh mienh. Mbuo zuqc mangc, mbuo zuqc doqc haaix nor tengx duqv mbuo nyei maengc norm dorngx oc. Mbuo zuqc doqc. Mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv study mbuo nyei Ging-Sou naaic, mbuo hnangv naaic hiuv Tin-Hungh. Mbuo mv hoqc, mbuo mv doqc mbuo nyei Ging-Sou naaic, mbuo hnangv naaic hiuv Tin-Hungh. Naaiv hiuv duqv ninh eix. Mbuo naaic hiuv duqv nyungc longx haic yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih duqv zipv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv naaic haih tov duqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo doqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc daux gaux zuqc tov Tin-Hungh, bun mbuo maaih noic doqc Ging-Sou, mbuo oix zuqc jienv Tin-Hungh, zuqc jienv mbuo Ging-Sou. Liuz mbuo se daaih haih benx za'gengh benx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh benx gorngv worship ninh nyei mienh oc, ceng baaix Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo mv doqc naaic, mbuo mv jienv mbuo naaic oc, Ging-Sou mv yiem mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh mv yiem mbuo nyei hnyouv. Diuh nyungc haih baeng zuqc mbuo mingh go mi'aqv. Ziex nyungc haih nduov zuqc mbuo nyei hnyouv leih ninh. So we need to make the appropriate preparation in order to worship God, okay? Mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv, oix zuqc mbenc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo ih hnoi mbuo daaih taux naaiv Sunday loh, mbuo daaih ceng Tin-Hungh daaih zueiz jienv naaiv oc, muangx caux mienh oc baaux nzung ceng Tin-Hungh, muangx mbuo fin-saeng zunh doz, liuz mbuo ziangx mi'aqv oc, mbuo nyei maengc gauh camv jiex naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gauh camv jiex naaiv. Mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo nyei gorngv-famv. Mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv dongh ih hnoi mbuo Sunday mbuo daaih zoux leiz-baaix aqv. Saturday nor mbuo zungv zuqc mbenc aqv. Mbuo hnangv nor mbenc, mbuo zuqc mbenc haaix dungx nyungc-nyungc dongh nyauv mbuo gorngv-famv nyei, dongh leiz-nyungc daaih kuonx mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo zuqc mbenc naaiv. Dongh haaix nyungc zoux bun mbuo nyei hnyouv dorh taux mbuo caaiv bieqc naaiv leiz-baaix dorngh, mv horpc Tin-Hungh, mv puix Tin-Hungh nyei, Saturday naaiv mbuo zungv tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc, tov Tin-Hungh tengx mbuo jaiv nzengc mingh oc. Mv gunv maaih ziangh hoc mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh fai, maaih mienh zoux mv horpc bun mbuo fai, mbuo maaih youx nyei yiem mbuo nyei hnyouv oc, mbuo maaih mv baengh orn nyei yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, Saturday hnoi naaiv mbuo zungv zuqc tov Tin-Hungh bun tengx guangc bun mbuo, jaiv nzengc mbuo nyei, duih nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv nyei, bun mbuo ih hnoi daaih taux Sunday naaiv, bun mbuo gengh maaih hnyouv njien-youh hnyouv nyei, baengh orn hnyouv, nzingc hnyouv nyei, ceng mbuo nyei Tin-Hungh, baaix mbuo Tin-Hungh. If we have not prepared our heart to worship God, we will not be able to worship God. Se gorngv mbuo mv prepare, mbuo mv mbenc, mbuo mv mbenc, mbuo daaih taux naaiv, mbuo daaih taux naaiv daaih zueiz nyei naaiv, mbuo nyei hnyouv daaih still hnamv jienv, mv mbuoqc yietc qaqv mv dauh mienh dongh norm hnoi naaiv, mbuo nyei gong, mbuo nyei gong-doic fai, mbuo nyei gong-ziouv fai, mbuo nyei nziaauc doic fai, mbuo muoz-doic fai, ninh zoux norm dorngx naaiv gengh mv horpc haic yie. Mv baac mbuo zueiz jienv naaiv mbuo horpc zuqc maaih jienv mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Mv baac mbuo maaih mv deix daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo maiv baengh orn daaih ceng Tin-Hungh, zoux bun mbuo qiex jiez jienv hnangv oc, mbuo maiv fong yongh ceng Tin-Hungh. Mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv. Dongh mbuo yiem maaih, mbuo gorngv mbuo mbenc se 1 mong fai 1 mong bienx fai 2 mong fai, Sunday naaiv mbuo daaih ceng Tin-Hungh naaiv, bun norm 1 mong fai mong bienx 2 mong naaiv, gengh bun nzengc mbuo nyei hnyouv, koi mbuo nyei hnyouv daaih. Gengh mv maaih bun haaix nyungc daaih la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv, mv maaih haaix nyungc la'nyauv taux mbuo nyei nqorngv-famv. Bun mbuo mv maaih oc, mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv gengh, mbenc mbuo nyei hnyouv daaih ceng Tin-Hungh hnangv. We need to get our eyes and mind on God. Mbuo zuqc mangc dingc Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh hnangv. Mbuo nyei hnyouv buatc Tin-Hungh hnangv. Mbuo nqipv mbuo nyei m'zing njiec, mbuo buatc nzaangc jaax, buatc Tin-Hungh hnamv yiem mbuo nyei maengc. We spend time preparing for almost everything in our life. We spend time preparing for work, for vacation, for school, for exam, for meal and for bed. Mbuo longc mbuo nyei maengc, mbuo zaah mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo gengh longc ziangh hoc mbenc camv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mingh zoux gong ziangh hoc mbuo yaac zuqc mbenc. Mbuo jiez sin daaih mbuo zorqv mbuo zuov hoz zorng-zuqv, yie zuqc zorng-zuqv longx deix. Mbuo baengc sieqv dorn nor, yie zuqc mangc gingx ndaangc, gaax yie zuqc zorng hnangv dorngx. Dangh mbuo cuotv mingh mbuo nyei mienh buatc mbuo zorng naaic mv nyauc. Mbuo mingh vacation mingh nzangc naaiv nziaauc, zoux gong kouv gau, nqorngv mun jienv yaac zuqc mingh zoux, weic zuqc yie mingh vacation, yie mingh nziaauc. Mbuo mingh dorh sou, fih hnangv nyei mbuo zoux jueiv oc. Mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc mbenc mbuo la'hnaangx, zuqc zouv mbuo la'hnaangx. Mangc gaax mbuo fu'jueiv oix nyanc haaix nyungc, fai mangc gaax mbuo oix nyanc haaix nyungc norm hnoi, haaix nyungc mbuo nyanc duqv fai nyanc mv duqv, mbuo yaac zuqc zorqv ziangh hoc daaih mbenc deix jauv. Hnangv nor bun mbuo ganh hiuv mbuo zuqc, mbuo zaah mangc gaax, mbuo mingh ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo Gueic mbuo ceng mborqc yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien nyei ziangh hoc, mbuo mbenc mbuo ganh nyei fai? Mbuo prepare mbuo ganh nyei fai oc? Mbuo mbenc mbuo ganh nyei fai? Mangc gaax haaix norm dorngx mv puix zuqc, haaix norm dorngx mbuo haiz nyeiv nyei fai oc? Mbuo haiz nyeiv zoux bun mbuo nyeiv, mbuo zungv zoux bun mbuo nyeiv fai? Zoux bun mbuo gorngv, Ov, yie zungv mv puix duqv fai oc? Dongh haaix norm dorngx yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo dongh mbuo gueic njiec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo zuqc prepare daaih dongh haaix norm dorngx zoux bun mbuo nyeiv fai? Zoux bun mbuo gorngv mbuo puix duqv fai? Mbuo zuqc jaiv gau zorqv guangc oc. Abraham left his servant behind oc. Abraham wasn't about to allow anything to distract him from worshiping his God. So mbuo mangc taux naaiv, jangx doqc taux zingh Ging-Sou naaiv, mbuo buatc Apc^laa^ham heuc ninh nyei bou zuov jienv wuov, caux lorh zuov jienv wuov, bun ninh nyei i dorn-diex mingh wuov jiex mbong, mingh buoqc zaangc, mingh ziec baaix ceng wuov Ziouv Tin-Hungh, ziec bun ninh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc oc, maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc mienh heuc mbuo mingh nziaauc, maaih ziangh hoc mienh heuc mbuo faaux mbong, maaih ziangh hoc mienh heuc mbuo njiec ndouv, maaih ziangh hoc mienh heuc mbuo mingh naaiv mingh wuov oc, maaih ziangh hoc mbuo ganh oix mingh naaiv mingh wuov. Mv baac mbuo mangc gaax mbuo ziangh hoc naaiv, mv deix ziangh hoc naaiv haih baeng, haih distract mbuo mingh ceng baaix mbuo Tin-Hungh nyei fai? Mbuo benx ziangx gorngv, Ov, norm hnoi mbuo zoux leiz-baaix aqv, mbiauh nyanc diux Sunday oc. Fai norm hnoi, ov, mienh zoux leiz-baaix yiem biauv aqv, mienh butv baengc zoux jienv biauv fai jienv morz oc, dongh norm hnoi mbiungc yaac duih aqv, zungv ndoh doic mv duih, mbiungc duih aqv, njaih cuotv oc. Mangc gaax haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc haih baeng zuqc mbuo naaiv, mbuo zuqc heuc mbuox ninh mbuo zuov jienv wuov, zuov jienv bun mbuo mingh zoux leiz-baaix, mingh daux gaux, mingh orn, mingh nziaauc, mingh buangh mienh,